Ay atmaten, bɣiɣ ad wen-d-smektiɣ tura lexbar n lxir i wen-d-ssawḍeɣ, win akken i tqeblem yerna tḥerzem-t. S lexbar-agi n lxir i tettwasellkem ma yella tettebɛem-t akken i wen-t-id-nniɣ, neɣ ma ulac, liman-nwen am akken d aḍu. Slemdeɣ-awen di tazwara ayen i lemdeɣ nekkini. Lmasiḥ yemmut ɣef ddnubat-nneɣ akken yura. Yettwamḍel, yuɣal-d ɣer tudert ass wis tlata akken i t-id-nnant Tira Iqedsen. Iwala-t Buṭrus, walan-t daɣen ṛṛusul di 12 yid-sen. Rnan walan-t daɣen akteṛ n 500 n watmaten deg yiwet n teswiɛt. Aṭas deg-sen mazal-iten ddren ar tura, ma d kra deg-sen mmuten. Yerna iwala-t Yeɛqub akked ṛṛusul meṛṛa. Mi t-walan akk, walaɣ-t iḍher-iyi-d daɣen i nekkini yellan d ulac. Nekk yellan d aneggaru akk di ṛṛusul, ur uklaleɣ ara ad ttusemmiɣ d ṛṛasul, axaṭer lliɣ ttqehhireɣ tajmaɛt n warraw n Ṛebbi. S ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi i wwḍeɣ ɣer wayen akka i lliɣ tura. Ṛṛeḥma i d-yefka ur truḥ ara deg ulac, lameɛna uɣaleɣ xeddmeɣ akteṛ-nsen meṛṛa, mačči s yiman-iw, meɛna s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi yellan yid-i. S wakka ihi, ama d nekk ama d nutni, atah wayen i nettbeccir, yerna d ayen swayes i tumnem. Ma neqqar belli Lmasiḥ yeḥya-d si gar lmeytin, amek ihi kra deg-wen qqaren ulac ḥeggu n lmeytin? Ma yella ulac ḥeggu n lmeytin, ihi Lmasiḥ daɣen ur d-yeḥyi ara. Ma yella ihi Lmasiḥ ur d-yeḥyi ara, ayen i nettbeccir d aḍu, ayen swayes tumnem daɣen d aḍu. Lemmer d tidet lmeytin ur d-ḥeggun ara, neskaddeb ɣef Sidi Ṛebbi, nekkni i d-icehden belli yesseḥya-d Lmasiḥ si gar lmeytin. Lemmer ur t-id-isseḥya ara, ihi lmeytin ur d-ḥeggun ara. Axaṭer ma yella lmeytin ur d-ḥeggun ara, Lmasiḥ daɣen ur d-iḥyi ara. Ma yella Lmasiḥ ur d-iḥyi ara, ihi liman-nwen am akken d aḍu. Mazal-iken di ddnub-nwen, ula d imasiḥiyen yemmuten negren. Liman-nsen iṛuḥ d ulac. Ma yella asirem-nneɣ di Lmasiḥ, di ddunit-agi kan i yella, d nekkni i yettɣiḍen akteṛ n yemdanen n ddunit meṛṛa. Meɛna Lmasiḥ yeḥya-d si lmut, d netta i d amezwaru i d-yeḥyan ɣef wid akk yemmuten. Axaṭer, am akken i d-tekcem lmut ɣer ddunit s yiwen n urgaz, s yiwen n urgaz daɣen i d-yusa ḥeggu n lmeytin. Am akken i werten meṛṛa yemdanen lmut imi d-kkan sɣur Adem, akken daɣen wid akk yumnen s Lmasiḥ ad d-ḥyun si gar lmeytin imi umnen yis. Ḥeggu-agi ilaq ad iḍru di lweqt-is. Lmasiḥ iḥya-d d amezwaru. Ass n tuɣalin-is ad d-ḥyun meṛṛa wid yellan d ayla-s. Imiren ad d-taweḍ taggara. Lmasiḥ ad issenger tizmar, lḥekmat d wid iḥekmen, ad yerr tagelda i Sidi Ṛebbi Baba-tneɣ. Axaṭer ilaq Lmasiḥ ad yeḥkem alamma yerra iɛdawen-is seddaw iḍarren-is. Aɛdaw aneggaru ara yessenger d lmut, axaṭer am wakken yura, Sidi Ṛebbi yerra kullec seddaw iḍarren-is. Meɛna, mi yura belli kullec yuɣal seddaw iḍarren-is, iban belli win yerran kullec seddaw iḍarren-is ur ittekka ara. Mi ara yuɣal kullec gar ifassen n Lmasiḥ, imar netta yellan d mmi-s ad yuɣal seddaw n lḥekma n win i s-d-yefkan kullec, iwakken Sidi Ṛebbi ad yeḥkem ɣef kullec. Kra n yemdanen ttnadin ad ttwaɣeḍsen ɣef wid yemmuten. Lemmer d tidet lmeytin ur d-ḥeggun ara, acuɣer ihi i ttnadin ad ttwaɣeḍsen ɣef wid yemmuten? I nekkni, acimi i nettqabal lmut kul ass? Ay atmaten, yal ass ttwaliɣ lmut gar wallen-iw. S tidet i wen-d-nniɣ ayagi, axaṭer tellam d ssebba n zzux-iw imi tedduklem d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ma yella ɣef ddemma n ccan n yemdanen i nnuɣeɣ d lewḥuc di temdint n Ifasus, acu n lfayda i sɛiɣ? Ihi, ma ur d-ḥeggun ara lmeytin, ad nruḥ kan ad nečč ad nsew, axaṭer azekka ad nemmet, akken i t-id-iqqar yiwen n lemtel. Ḥadret ad tettwakellxem, axaṭer tikli d yemcumen tessufuɣ i ubrid. Uɣalet-d ɣer leɛqel-nwen, xḍut i yir abrid, axaṭer kra deg-wen teddun am akken ur ssinen ara Ṛebbi. Ayagi nniɣ-t-id iwakken ad tenneḥcamem. Meɛna albeɛḍ ad d-inin: Amek ara d-ḥyun lmeytin? Amek ara tili lǧetta swayes ara d-uɣalen? A win ur nefhim, ayen ara tzerɛeḍ, ma ur yemmut ara deg wakal, ur d-ittemɣay ara. Ayen akken i tzerɛeḍ, mačči d ayen i d-yemɣin, meɛna d aɛeqqa kan n yired neɣ d zzerriɛa nniḍen. Imiren Sidi Ṛebbi ad s-yefk lǧetta akken yebɣa. Yal zzerriɛa ad s-yefk ṣṣifa i s-ilaqen. Seg wayen akk yettidiren ur sɛin ara irkul yiwet n ṣṣifa. Ṣṣifa n umdan weḥd-s, tin n lmal weḥd-s, tin n yifrax weḥd-s, tin n iselman daɣen weḥd-s. Llant daɣen ṣṣifat n igenwan akked ṣṣifat n ddunit, yal yiwet s tafat-is. Tafat n yiṭij weḥd-s, tafat n waggur weḥd-s, tafat n yitran daɣen weḥd-s. Ula seg yitri ɣer wayeḍ temxalaf tafat-nsen. Akka ara teḍru asmi ara d-ḥyun lmeyytin. Lǧetta mi ara tekcem akal, trekku. Meɛna mi ara d-teḥyu ur tettuɣal ara ad terku. Mi ara tt-rren ɣer wakal, tettuɣal d ulac. Meɛna mi ara teḥyu, ad d-teḥyu s ccan d ameqqran. Mi ara tt-rren ɣer wakal, tetteffeɣ-itt tezmert. Mi ara d-teḥyu, ad d-teḥyu s lǧehd ameqqran. Tekcem ɣer wakal s yiwet n ṣṣifa, ad d-teḥyu s ṣṣifa nniḍen. Akken tella lǧetta n umdan, tella daɣen lǧetta n ṛṛuḥ. Daymi i d-nnant Tira Iqedsen: Adem yellan d amdan amezwaru yuɣal d amdan yeddren, meɛna Adem aneggaru d ṛṛuḥ i d-yettaken tudert. Mačči d amdan n ṛṛuḥ i d-yusan d amezwaru, meɛna d amdan n ddunit. Amdan n ṛṛuḥ yerna-d deffir-s. Amdan amezwaru yekka-d seg wakal, d amdan n ddunit. Amdan wis sin yusa-d seg yinni. Akken yella umdan n ddunit ara yilin yimdanen n ddunit. Daɣen akken yella umdan n igenwan ara yilin imdanen n igenwan. Akken i ncuba ɣer umdan n ddunit ara ncabi ɣer umdan n igenwan. Ay atmaten, atan wayen bɣiɣ ad d-iniɣ. Lǧetta n uksum d idammen ur tewṛet ara tageldit n Ṛebbi. Ayen ara yemmten ur yezmir ara ad yewṛet ayen ur nettmettat ara. Ad wen-d-iniɣ yiwet n lbaḍna. Ur nettɛedday ara akk si lmut, meɛna lǧettat-nneɣ ad nbeddalent. Deg yiwet n teswiɛt, qbel tiṭ teldi-tt, mi ara d-inṭeq lbuq aneggaru, axaṭer lbuq ad d-inṭeq, lmeyytin ad d-ḥyun, ur ttuɣalen ara ad mmten. Ma d wid i d-yufa lḥal mazal-iten ddren, ad beddlen ṣṣifa. Ilaq lǧetta-agi irekkun ad tels ayen ur nrekk ara. Lǧetta ara yemmten ad tels ayen ur nettmettat ara. Asmi ara tels lǧetta-agi irekkun ayen ur nrekk ara, asmi ara tels lǧetta-agi ara yemmten ayen ur nettmettat ara, ad yeḍru wawal-nni yuran di Tira Iqedsen: Tazmert n Sidi Ṛebbi teɣleb lmut, tessebleɛ-itt. A lmut, anida-tt tezmert-im? A lmut, anida-tt tisiqqest-im? Tisiqqest n lmut d ddnub, ma d ddnub d ccariɛa i d-isbegginen tazmert-is. Ad neḥmed Sidi Ṛebbi i ɣ-d-yefkan tazmert-is, Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ. S wakka, ay atmaten ɛzizen, ǧehdet, ur ɣellit ara, ttnernit kul ass di lecɣal n Ssid-nneɣ. Ẓret belli leɛtab-nwen ɣef ddemma n Ssid-nneɣ ur yettili ara mebla lfayda.